Oli palju selliseid päevi, kus ma mõtlesin, et see on minu elu viimane päev. Igapäevane surma hirm. Kui ta juba helistas ja oli kuulda, et ta on purjus, juba siis hakkas see hirm. Ta tuleb koju, ta hakkab jälle laamendama, ta hakkab jälle karjuma. Teab, mida Jumal ta kõike jälle teeb. Egle põgenes kodust 16-aastasena. Ta põgenes mehe kätte vahele, kes tema unistused ilusast elust kiiresti valusaks põrguks oskas muuta. Üks kord, kui ta mind peaaegu surnuks käkistas. No siis oli küll niimoodi, et ma tundsin, et ma ei jõua enam hingata. Siis silmanurgast ma nägin, et minu vanem poeg jookseb magamistuast minu juurde nutuka, sellepärast, et oli ju toimunud kisamine ja tärkas selle peale ülesse. Et sinus on see hirm, et sa ei julge ära minna. Sa kardad, et inimesed ei mõistaks hukka naist, kes võibolla vägivallal kannatab. Nad näevad seda, et ta on ise süüdi, et mis ta üldse läks selle mehe juurde. Teda ei juhe selle mitte miski kinni. Võtku oma lapsed mingu kuskil ära. See ei ole niisama lihtne, et sa saad olla tema kõrval, aga sa ei tohi talle kunagi öelda, et tule ära. Mis sa elad seda elu? Ta pigem eemaldub sellest inimesest, kes soovitab tal sealt lahkuda. See tunne muidugi oli igapäevane, et ma ei jõua enam, ma ei taha enam elada, et ma vist ei pääsegi sellest olukorrast ja ma võtsin plaani, et ma tapan ennast ära. Ja siis ma mõtlesin, et kõige parem surm oleks külmu, mis surm. Ja läksingi nagu peale seda tüli välja, sest ma ei suudnud seal toas olla. Urmas oli purjus ja tänitas mu kallal, ma ei tahnud seda kuulda. Ja minu mõte oli, et ma lähen välja. Istusin seal ühe kivi juurde, seal oli Soome poiste kivi ja siia ma jään. Siit ma enam ei tõuse. Et olin ka kuulnud, et kui inimene hakkab külmuma, siis ta muutub uniseks. Ja ta ei tunnegi, kui ta ära külmub. Ma mõtlesin, et ootasingi ja ootasin ja ootasin, istusin, et millal hakkan uniseks jääma, millal mul hakkab siis soe, et siis see surm hakkab kerge. Aga kuna meie maja oli selline, kus kostus kõik läbi, siis lapsed vist, ma ei tea, kas nad tülitsesid või kaklesid või mürasid, igatahes lastik ise oli kuulda. Võibolla see oli see, mis pani meid mõtlema. Ja ma läksin tuppa tagasi, et ma jätsin oma enesetapu plaani, aga see mõte peas, et ma tapan ennast ära, see oli igapäevane. Sellest tahtmisest leidis ta juba lõppema kippuvat jõudu ja pisut taustust enese vastu. Kui elukaaslane oli tööl, siis mina vaikselt pakkisin asju. Ja järgmine hommiku, kui elukaaslane läks tööle, mina kotit juhti välja, helistasin õele. Õde tuli oma sõbrannaga mulle järgi. Ja niimoodi ma läksingi. Ma mäletan, kui ma sõitsin selle auto taga istu, ma julgelt tagasi vaadata. Sa kardad teda kohutavalt. Egle jaoks algas siit uus, pikk ja käänuline kannatust ärada. Olles leidnud küll rahu uues suhtes, diagnoositi tal pärast kolmanda lapse sündi väga raske kesknärvisüsteemi haigus, skleroosis multiplex. Ma isegi ei jõudnud rinnal vastu mul käe peal hoida, et ja see mõte, et mis mul viga on, miks ma ei jõua midagi teha. Muidugi ma ju käisin arsti juures ja loodsin saada lahendust, et ma ei tahnud olla selline. Mis need sümptomid siis olid? No oligi tasakaalu häired. Siis paar korda oli ka püksipisimist, et no on ju need põhihäired. Aga tasakaalu häired ja füüsiline üleüldine väsimus. Peale majataguse liivakasti ja roostes liuvälja ei suuda Egle oma lastele suurt midagi pakkuda. Naise kõige suuremaks mureks on see, et ta ei tea, mis saab siis, kui ta ise enam kõndida ei suuda. Seda enam, et ta elab viiendal korrusel ilma liftita majas. Neljas. Et tavaliselt ma puhkan kolmandal korrusel. Ja siis astun edasi, sest ma tean, et ainult kaks korrust on jäänud, et ma pean sinna jõudma. Mis ma teen? Ma pean täielikult pikali viskama ainult niimoodi, nagu ma puhkan ennast täielikult välja. Terve kere tahab pikali. Egle on näinud,
kuidas aeglane, kuid lastav tõbi oma pöördumatud tööd teeb. 3 aastat tagasi hoidis ta oma noorema aja kätt, kui Egne kõigest 22-aastasena vähki suri. Tal olid tugev, tasakaaluhäired tekisid lõpuks. Ja kui arstiga rääkisin, siis arst ütles, et see kasvaja oli kanamuna suurune. Enne surma sulgus õde Egne ise endasse, just kui kookunisse. Egle soovitas oma õel mõned kuud enne lahkumist hakata päevikut pidama. Kõik sugulased soovitasid tal kirjutada päevikut, sest kui inimesel on mõte peas, et ta sureb või et tema elu võib läbi saada, on kasulik päevikut kirjutada. Sest sõja sa ei seisa oma elu kõrval, sa ei näe, kuidas sa elad. Aga kui sa saad seda näha, lugeda, see aitab sind kõvasti. Palun, minu suurim soov on elada. Ja ma teen selleks kõik, mida vaja. Tahan elada. Kuna suurim soov on luua oma pere ja kodu, palun lubage mul elada. Kui ma oma õe ära matsin, siis ma ütlen, et ma matsin oma kõige parima sõbra. Aega siin ilmas ei saa valida. See antakse ja võetakse küsimata. Ja need võtmised on alati siin ilma mahajääjatele väga valusad. Ja kui Egle oli juba täiesti põlvili maas, sai elult veel ühe valusa hoobi. Ta oli ilma jäämas ka oma 2 väikesest pojast. Ma pidin tulema siia Tartu kohtumajja, kuna ma olin ilma jäämas oma lastest, oma 2 vanemast lapsest ja ma lootsin saada abi. Kuid lõpuks läks ikkagi kõik teisiti. Kui ma esimest korda kohtusaali astusin, see oli niisugune tunne, kui ma oleks ise midagi kurja teinud. Mina istusin ühel pool, teisel pool istus Urmas. Ja see psühhiline reaktsioon, et ma pidin oma nagu maailmasega istuma vastakuti. Egle läks kohtusse otsima abi. Vägivaldne eksmees oli temalt vägise ära võtnud tema armastatud 2 last. Vanem poeg Aimar oli siis 10-aastane, noorem poeg Ragnar vaid 3. Paraku andis kohus laste hooldusõiguse vägivaldsele isale. Mis tunduski nii ebaõiglane, et ma ei pidanud saladus sellest, misugune mu elu oli seal. Kuidas need sõnumid, ma näitasin Tartu laste kaitsellega neid sõnumeid, mida mulle siis endine mees ähvardusena saatis ja misugest halba juttude rääkis ja et misugune keskkond on seal laste jaoks, et see ei läinud nagu kellegile kordat. Menetluse käigus küsis lastekaitse esindaja väikeselt 3-aastaselt poisilt, et kumma vanema juurde ta minna tahaks. Pois vaatas hirmunud silmadega isa poole ja ütles, isi juurde. See oli hirm. Ma ei kujuta ette, mida või mis moodi seda hirmu oli lapsesse sisendatud, et laps, kes oli emme poja üle öö, pöördus minu vastu ja hoidis minust kilomeetrite kaugusel, et Ragnar, ta oli emme poja. Et ma tulin siia linna oma paari asjaga ja ma võtsin kaasa oma kõige kallimad varad oma lapsed. Ja ma tahtsinki niimoodi elama jääda, et mu lapsed jääksid minuga. Kes annab meile tegelikult õiguse otsustada kellegi teise saatuse ja elu üle? Kes julgeb öelda, et lapsel on emata parem? Ja öelda seda selle sama lapse elu, mitte kohtu ees? Ja mis pagana pärast me usume ükskõik keda ja ükskõik milles, aga ainsad, keda me ei usu, on need, kes uskumist tõepoolest väärt on. Ja siis tollel hetkel tundus küll, et see peaaegu 12 aastat kestnud selline terror ja vägivald, et sellest vabaks saada, et ma pidin selle eest nagu maksma hinda oma lastega,
et tollel hetkel ma uskusin ja mõtlesin, et mitte miski ei anta sulle siin ilmas nii sama, et sa pead kõige eest maksma. Aga oleks ma teadnud, et ma maksan oma lastega. Ma ei oleks seda uskunud, aga nii see oli. Egle kõrval on nüüd õnneks inimene, kelle silmadesse vaadates leiab ta sealt taas armastust ja hingerahu. Ta on selle eest väga tänulik. Tänulik kellelegi, kes Egle saatust kirjutades teda alles mõned aastakümned tagasi õlgadele laotatud koormaga proovile pani. Ja just selle pärast, et ta jõuab kõigi raskuste kiuste ikkagi tänulik olla, usub ta ka seda, et ühel päeval saab ta lastega taas kokku. Tegelikult on ta selle oma pisaratega juba välja teeninud.